Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere, kua tae atu te tūpāpaku o Dilworth Karaka ki Tumutumuwhenua, Ngāti Whātua Ōrākei Marae, hei tangi mā te tini ngerongero i mōhio ki a ia. E whā ngā kapa ka whakakanohi i te kāhui maunga ki Te Matatini ā tērā tau. Ko te kapa i tuawhā, ko Te Kuranui o Paerangi, tuatoru Ngā Waihotanga, tuarua Te Reanga Morehu o Rātana, tuatoa ko Ngā Purapura o Te Tai Hauāuru. E hia rau tāngata i rāpoi atu ki Manurewa ki te tautoko i te kaupapa Night Under the Stars nā tētahi o ngā kaiārahi o te hapori, nā Debbie Munro i whakatū. Nō reira kei ngā tai e whā o te motu, papaki kau mai anō rā ki te ākau o te karere e mihi atu nei tēnā koutou katoa. Kua hinga a Dilworth Karaka, tētahi o ngā tūāpapa o te rōpū waiata rongonui o Herbs, neke atu i te 40 tau a Karaka e whakarīroi ana i te tuakiritanga o te taera reggae ki roto o Aotearoa nei. Ko tā rātou, ko ōna hoa hoki, he whakahanumi i ngā rangi tīwharawhara nō Hamaika ki ngā kōrero mō te Māori me tā tātou oke nui mō te tino rangatiratanga me te toioranga o te taiao. I whānau mai ia i te tau 1950, ā, i te tau 1979, ko ia tētahi i whakatū ai i te rōpū Herbs i Tāmaki Makaurau, hei aha, hei reo mō ngā kaupapa pēnei i ngā Dawn Raids. Ko tā rātou putanga waiata tuatahi ko What's Be Happen, ko tā ngā pirihimana whakaeke atu ki Takaparawhau i tōna uhi. He whakatumatuma nā te Māori i wheakohia, i tautoko ā-tinanahia e Karaka me tōna whānau. Nā wai rā, nā wai rā ka hau te rongo me te mana whakaaweawe o Herbs huri noa i tēnei whenua. E rongonuitia ana tā rātou mahi ngātahi ki tō Dave Dobbyn taha me te waiata Slice of Heaven. Ana, 40 tau kua pahure, e rongonui tonu ana te waiata. Engari i tino mōhiotia a Herbs mō te kawe i ngā kōrero o te hāpori o Te Moana-nui-a-Kiwa me te hāpori Māori o Aotearoa. Ko te noho porotēhi ki Takaparawhau i ako ai ia te kaha o tēnei mea, te puoro. By the time they'd finished college, Takaparawhau happened, 1970, 76, 78. They had a lot of Pacific mates that could play, so they, you know, they formed their band. But before that there was a band here called Papa, um, Band of the Land. I, I couldn't explain it any more than that. It was a relationship that grew between his family and my family. And then it stretched to Bastion Point. And then it really, uh, our relationship really locked in when that happened. I āwhina a Dilworth Karaka ki te whakatinana i te ao waiata porotēhi i roto o Aotearoa, kia rongo ai te reo o Ngāi Māori, o Ngāi Pasifika hoki i roto i ā rātou waiata reggae. He brought a, a, a strength to the cause, especially for our young people. Ko ngā porotēhi o te Springbok tērā i te tau 81. Tae atu ki te porotēhi ki ngā whakamātau kārihi i Te Moana-nui a Kiwa. E to matou waimarie ka tipu matou kei kei waenganui i a ia. I raro i te aronga pūoro a Karaka i mahi ngātahi a Herbs me ngā tohu nui pēnei i a Tim Finn rāua ko Annie Crummer. I tautoko hoki rātou i te rōpū reggae nō Peretānia a UB40 i tētahi o ā rātou haerenga tuatahi ki Aotearoa. Kua mau pū hoki tōna koha tuku iho ki roto i te hōro o te mūrau a te tini, te. I know Dilworth was such an a humble man, a family man, and he loved his iwi and he loved his support of causes and such a such a such a legend. Hei tā Tamahae ko te ngaronga o tōna tungāne a Charlie, ā, ināianei ko tana hoa piritata, he mamae kāore e taea te whanga. Feeling um there together again, you know, uh uh the relationship between Dilworth and I was instant, yeah, we just got off on one another. One of the songs, my favourite is one called Whistling in the Dark, and it's a, it's a, um, A song about people walking around in the dark and you see someone that you think you know, you see their silhouette and you just go, and that whistle is famous here. It's famous here. So um, yeah, that's, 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 that's one. Kāore anō te whānau kia whakamārama mō te roa o tō rātou noho ki Ōrākei, me te mea rānei ka haere tonu rātou ki Whātāpaka marae. Mārena Mane, Te Karere. Ka kōrero tonu mōna hei te wā ka piri mai a Matua Shane Jones ki tā tātou hōtaka kāre e kore he kura mahara ōna ki a Dilworth Karaka. Kāti kia haere tonu ā tātou kaupapa kōrero mō tēnei wā e hia tāngata nō tata, nō tawhiti anō rā hoki i tōpū tahi atu ki Manurewa kia moe kotahi rātou ki raro i ngā whetū pīataata o te pō i raro hoki i te kaupapa nā Debbie Munro kaiārahi o te hapori i whakatū. Nā, ko tā te kaupapa nei, he tuitui i ngā kokonga o te hapori kia moe tahi i te taha o te hunga kāinga kore. He whakahē hoki i te ture hou a te kāwanatanga kia neke ngā tāngata kei ngā huarahi pokapū o te motu e moe ana i te pō. I reira a Ethan Oneroa. He waka manaaki. E te Atua, whakapaingia he rongo mātau tinana ēnei kai. Āmine. He ringa manaaki i te hunga kainga kore. We have people turning up like on a Friday night going Debbie we don't have anywhere to stay so we stay at the drop-in centre with them till Monday and then we work our butts off to get them accommodation. Neke atu i te 10 tau a Debbie e whakapito ngoi ana mō te hunga rawakore o Manurewa. Ināianei kua hoki mai tana hapori hei awhina i a ia. We want to tautoko what she's doing and move the waka together because I was a street kid here. So, you know, I was a street kid from the age of 12 up to the age of 17, found a home, back out on the streets. Her services and that helped us to keep our doors open by providing us kai when we were going under. He kākahu, he kai. Ngā mihi, thank you Aunty Debbie for your support, te tautoko for the kai. He whakawhitiwhiti kōrero, he toha whakaaro. Ko Piki Te Ora tēnei, ko ia me tana whānau i tae atu ki te tautoko i te kaupapa. I grew up under the stars, I grew up living under the stars, camping, water, you know, I was out um, up north, further up north. E hia tau nei a Pāteriki e noho waka ana, he mea whakamahi hei kāinga mōna. Nā te aroha o tōna whānau hou i kitea ai te māramatanga. So I'm here trying to um, give enlightenment about homeless as I am um, currently coming out of it by the help of um, the partner that I found. Heoi, e tū kotahi ana te rōpū nei i raro i te whakaaro kotahi. We are not going to tolerate or put up with the government pulling up stupid rules like if you're homeless and don't move on, we're going to give you a $2,000 fine or throw you in jail. That is absolutely ridiculous. Absol it's the most dumbest thing I've heard. Hei tā te Minita Take Kāinga Ora, he rerekē te take ture neke ki ngā take kāinga kore. Heoi e āhei tonu te hunga rawakore ki te whai ratonga e āwhina ai rātou. Ko te wero tonu a Debbie. Get some better organisations out there that really do the right job and not half these ones that say they do something and they don't. Get the right people. Perhaps get some homeless to bloody help them. Kia kitea he rautaki e ora ai te iwi. Ethan Oneroa, Te Karere. Ki tāwāhi inaianei, he ai ki te hunga pāpāho o Irāni, kua tohua te tama a te ihorei o mua o Irāni, a Mojtaba Khamenei, hei kaiwhakakapi i te tūranga o tōna pāpā. I mate te pāpā nei, a Ali Khamenei, i ngā pahū a Amerika me Iharaia i ngā rā tata nei. Kia ahatia, hei tā Donald Trump i roto i te wairua whakatūpato, e kore e roa te tū a tētahi ihorei hou o Irāni Ki te kore a Amerika e whakaae ki taua ihorei. Kāti kia tahuri ake tātou ki te korokoro tūī ka īere mai nei ki a tātou ia te mane, ia te mane, koia, koia, ko te Minita Whakawhanake Rohe a Matua Shane Jones. Tēnā koe e te matua. Kia ora, ngā mihi ki a tātou. Kia tīmata rā tā tāua kōrero ki a Dilworth Karaka e te hoa. Ka aroha kē hoki, nē, toki toi waiata tēnei kua ngū. Āe, ka nui noa atu te pōuri mōna ka ngaro nei, he aha, horekau he waiata māku e titiro i a mātou i te tamariki tua atu i te waiata ko te rete wīwī. Ahakoa te waiata i oti mai i a ia ko Parihaka, nā, tērā atu o ngā waiata e ā rānei e Kōripi Hawaiki, nē, Slice of Heaven. Nā, tino pāhi mahara atu ki a ia, nā, kia tau ngā manaakitanga ki runga i a ia, me te mahara hoki ki wāna hoa. Ētahi o wāna hoa i ahu mai i roto i a Takaparawhā, Ā, te tini o ngā koniheti nāna ngā whare, ngā hōtēra, ngā marae, nāna i whakakōrero, nāna i whakangahau, nāna i, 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 i mea, i, i, tae mai tēnā tangata ki waenga tonu i a mātou i Pāmapūria, Kaitaia, Waimanoni, Mahimaru, he taurima ana. Mēnā koe i te whai whakaaro ki a Dilworth Karaka, otirā ki te rōpū Herbs, i roto i te ngahuru tau 70, 80, 90 anō rā hoki, pēhea nei ki ō whakaaro te nui o te mana o tērā rōpū ki te whakaaweawe i ngā kaupapa o roto o Aotearoa i a rātou e waiata ana, ngā kaupapa pēnei i te whakahē i ngā pahū karahi i roto i ngā moutere o Tahiti areare, Te whakakorikori i ō tātou whakaaro e pā ana ki te tino rangatiratanga, te reo Māori, ēnei momo kaupapa katoa i waiatahia e rātou. Pēhea te nui o te mana whakaaweawe o Herbs i roto i ā rātou waiata ki ō whakaaro? Oh, he matatuhi. Ā, ko ngā kupu, ko ngā mahi, ko ngā waiata i mētia mai e rātou i puta wawe. Nō muri noa ngā purapura i tino tupu ai. Ahakoa ko ia me tana tuehene horakau i tino taunga i taku i taku orokota oroko tūtakitanga atu ki a rāua, kīhai rāua i tino mōhio ki te āhuatanga o te reo Māori, otirā i a rāua, i a ia tonu, ētahi taonga hōhonu mō te whakahihiko i te ngākau, te wairua o te tangata mā roto i te mahi puoro. Me pēnei te kōrero, he mātanga puoro, engari he matatuhi. Ka mutu e te matua hei whakamānawa mā tāua i te tangata nei i a Dilworth Karaka, tēnā, māu e āta kōwhiri ko tēhea o ngā waiata katoa a Herbs, ko tēhea tō tino? Ā, tēnā pea ko te waiata e meinga nei ko Slice of Heaven e hoa, tata muri mai, nā, ko French Letter. Āe. Ā tāua tāua ki tēnā kōwhiringa, otirā, ā, rawe hoki, sensitive to a smile, ū, ātaahua hoki tēnā waiata. E hoa, ā, kia, kia kawe tāua i ō tāua whakaaro ki ngā whenua o tāwāhi ināianei, ko te ihorei hou ki Irāni. He aha ngā kōrero mōna, he aha te pānga ki te ao, otirā, ki te ao Māori tonu, i tōna kōpoutanga hei ihorei hou o te whenua o Irāni hei whakakapi ake i te tūranga o tōna pāpā? Ā, me mōhio tātou te ao Māori, ahakoa ko wai te tangata ka whakaarahia, ka whakatūngia hei aporei, ko, ko te iwi tuaroa kei muri i a ia, nā, ko taua iwi tuaroa anō. Ā, me mahara tātou roa nō tēnei whenua me ōna aporei ana, e, e kangakanga ana, e whiu kupu ana, me mate a Iharaira. Nā, roa nō e werowero ana i a Amerika, Nā reira, kāre ōku ohooho ko pēnei rawa te kino o te whakautu. Ko te wāhanga hei titiro, hei āta whiriwhiri mā tāua, mā te Māori, ki te purua tonutia tērā pito o te moana e kīia nei ko Hormuz Strait, ki te kore e puare me pēhea rānei ngā huatau, ngā kai kei a tātou e tonoa atu ki a rātou. Tā te mea tērā pito o te ao, E kore oti i a rātou te whāngai i a rātou anō rā roto i ngā kai e whakatupungia ana e rātou. Ko tā rātou tino mahi, he tō mai i ngā kai atu i ngā whenua pēnei me tō tāua whāngai i a rātou. Mō te wāhanga ki te hinu, he hoa ko te hinu e haria mai ana ki a tāua, e ahu mai ana i mea, pēnei me wāku i kōrero ai ki a koe i tērā wiki, mai Korea, mai Hingapoa, engari ko te hinu tūturu, E haria mai ana i ērā pito o te ao. Nā, nui te raruraru kei te rērere haere. Kia kōrero tonu tāua mō te hinu, i te mea i kī koe i tērā wiki, i runga i te karere, kei te kāwanatanga tētahi rautaki, tētahi pūtea hoki kia kaua te utu mō te kōhinu e piki rawa atu ki te tihi o Manono i Aotearoa nei. Āhea tērā āwhina a te kāwanatanga tīmata ai? Āe, e tatari ana mātou kia rongo ai mātou pēhea rānei te kaketanga haeretanga kei, ā, kei tērā pito, kei tērā karāti mō te, mō te nui o te utu. Ā, kia mahara tātou, arā noa atu wētahi o ngā mahi i oti mai i te kāwanatanga i hinga i raro i a Jacinda, nāna anō wētahi o ngā tāke i whakaiti, engari kāore anō a mātou, a tātou rā ki eke atu ki tērā pito o te huarahi. Engari, nāku i mea atu ki a tātou i taua wiki rā ētahi ture He me waihanga e ahau, he me pāhi e mātou rā roto i te Whare Pāremata, engari me kōrero pono au ki a koe. Te purapura i whakatōngia wawengia ai i te tuatahi mai i a Rōpū Reipa hoi noa tāku i, i, i tango ake, i whakamākūkū, nā, ko whai pakiaka hei ture ināianei. Nā, ko tērā utanga, tērā pīkauranga kei runga i ngā kamupene mau hinu mai ai, me pēnei te tini o ngā rā hei pupuru mā koutou i te hinu ki tō tātou whenua ake. Ka rawe e te matua e mihi nui ana ki a koe ēnā kōrero, i ō kōrero e pā ana ki a Dilworth Karaka, tae atu rā hoki ki ō whakamārama e pā ana ki ngā ainga mai o te pakanga i Irani ki runga ki a tātou ki Aotearoa nei. Mihi ana ki a koe e te matua, tēnā koe. Āe, hei konā. Kāti e te iwi hei muri ake i ngā whakatairanga ko ngā purapura o te Tai Hauāuru i tuatahi i te whakataetae ā-rohe o te Kāhui Maunga. Kia mau tonu mai, haere ake nei ko ngā whakamārama. Hoki mai anō ki te karere, ko ngā kapa ka whakakanohi i te kāhui maunga ki Te Matatini a tērā tau. Tuawhā, ko Te Kuranui o Paerangi. Tuatoru, Ngā Waihotanga. Tuarua, Te Reanga Morehu o Rātana. 16 tau rātou e whakaihuwaka ana i te rohe o te kāhui maunga. Engari i tēnei tau e hoa mā, i hinga rātou i te kapa i tuatahi i ngā purapura o te Tai Hauāuru. Nā, kei ngā hoa o Taiuru te roanga ake. The winner, te toa whakaihuwaka o ngā whakataetae ā-rohe o Te Kāhui Maunga, Homai te pakipaki, whakanuia ngā purapura o te Tai Hauāuru! Ki raro i te maru o Koro Taranaki, ka toua te toa waka i uwaka o Te Kāhui Maunga. Tuatahi ake, ā, me rere ngā mihi ki ngā kapa katoa o tēnei rohe, ā, ko ia i eke ai tēnei kaupapa i tēnei wīkene, nō reira, ko te taumata o ngā mihi ki a rātou, otirā ngā kaiwhakawā. Ā, i roto i ēnei mihi tonu, ko konā tonu, ā, te wairua tonu, me te wairua o te kapa. Mana motuhake ki te kāinga, matatū, mataora, matatini ki te ao. It's not really about us wanting to have you know, um, accolades and whatnot. It's about showing our next generation that anything is possible. E 24 ngā tau a Ngā Purapura e ngana ana ki Toitū, ei toa o te roe, ā, ku tae te wā. Tā Heruini believed straight away, oh, mana motuhake ki te kāinga, yes, we'll have it in Waitara. Without a second thought about it, he was proud to support having the kaupapa here. As well as Papakao. Ka mau oki i a Te Aroa Broughton Pue te korowai o te manukura waine toa waka i uwaka o Te Matatini. Kia hoki atu tātou ki te wāngai i te pā arakeke, e kī anō te kapu, ā, e ora anō ngā taonga tuku iho a ngā mātua tūpuna i ngā pā arakeke ā āere ake nei. Mā te wairua anō hoki te wairua e kawe, ā, mā te ture tangata anō hoki ko mātou e whakatika anō hoki i te taha ki te ture tangata, ā, ko te tinana tērā, ko, ko te hauora, ko, ko ērā momo āhuatanga. Kuroa te reanga mōreū o Rātana e whakaaweawe ana i te roe aitoa, engari ku uri te tai. Ā, ko te whakamoemiti, ko te whakamoemiti, ko te whakamoemiti. Ā, i te ao, i te pō, ko tō mātou kai he hīmene. Ā, i te ao, i te pō, ko tō mātou kai he whakamoemiti. On behalf of Ngā Purapura o Te Tai Auauru, it is our absolute honour and privilege to host for the very first time. When they tell you in Waitara, where? Where are you going to hold such an auspicious event in Waitara? You say, on our land in Waitara. Ā, ki te katoa i uta mai ki runga i a mātou i tēnei o ngā waka taitai ā-rohe, nō reira, kua kī katoa te ngākau i te aroā i tēnei tutukinga nui, i tēnei ekenga nui, kaua mō te kapa o ngā purapura engari mō tātou, mō te kāhui maunga. Ko te mahi ināianei e whakarite mō te waka taetainui waka araara o Te Matatini ka tū a tērā tau, ki Opuopu, ki Waikato. Alana Te Piki Broughton, Taiuru News. Ka pai, ka haere tonu ngā mihi ki ngā kapa e whā ka haere ki Te Matatini a tērā tau mō te rohe o Te Kāhui Maunga. Kāti hā e te iwi hei muri ake i ngā whakatairanga ko ngā huarere o te wā. Nei te tino waiata i kōwhirihia e Shane Jones nā te rōpū Herbs hei kawe ake ngā huarere ki a koutou. Hey, I got a lot of faith in you. I'll stick with you, kid, that's the bottom line. Yeah, you have a lot of fun, don't you? And living with you is a ball of a time. Hey, beauty, when the mood gets you down, you bottom lips here dragging on the ground. That's when I gotta play the clown for you. Black humor made you kick your boots. Howdy, angel. Where did you hide your wings? Her love shines over my horizon. She's a slice of heaven. Koinā tātou kōrero mō tēnei rā. Kia ora tātou. Ko te reo te take.